Thorn. Dros yr amddiffyn. I lwybr Mikey Burke. Os na ail gyfla Hughes. Ac Iwan Griffiths. Efo'r arbediad dwbl. Yn rhwystro'r Sydanwyr. Rhag mynd ar y blaen. Chubb ymlaen. Ymdrech o bell. A Jack Flint. I lawr yn sydyn. I'w dde i wneud yr arbediad. Rhys. Payne ar ei hôl i. A cliriad Flint. Yn taro'r amddiffynwr. Payne ar draws. Mwandwe! A fe darodd o honno'n dda. Ond yr ergyd yn crymanu'n yr awyr a heibio'r postyn. Ben Hughes. Weithgar unwaith eto. Yn curo dau o'r myfyrwyr. Bel ymlaen at Phillips! Ac arbediad Iwan Griffiths. Yn rhwystro Jake Phillips. Rhaid canfod yr hwyd tro yma. Tackle gref, y bel yn disgyn i Aberdaki. Snogo Fofana ar draws! A peniad Stevenson yn taro'r bar. Ryw hannar y pêl gan chwaraewyr y Fflint. Gofyn i'r Llemanwr os oedd y bel wedi croesi'r llinell pan ddath i lawr. Evans yn ei gadael i Reynolds sy'n taro'r bel mewn yn isel! A match-up oedd yno i ymatab gynta i'r arbediad gan Jack Flint. Doedd o ddim yn cam sefyll. Ac ail gol match-up yn erbyn y Sydanwyr tymor yma. Canavan efo'r gic! Oedd hi'n ergyd lan, ond oedd hi'n syth at Iwan Griffiths. Thorn yng nghanol y cae. Y Sydanwyr yn gwasgu y Met i mewn yn dofn. Y croesiad! A'r peniad. Heibio'r postyn gan yr eilydd Lee Jonas. Mwdimu. Gan at Phillips. Phillips tu mewn a Jack Thorn. Rwy'n ty ledd efo gam ymlaen. Ben Hughes yn troi'n y cwrt Cosby! Ond yr ergyd fodfedd i heibio'r postyn. O fe nath o'n dda i greu lledd efo'i hun. Ond yr ergyd ddim yn canfod y nod. Jake Phillips sy'n paratoi i lansio'r tafliad hir. Tuag at gwrdd Cosby y myfyrwyr, ôl beniad Mwdimu. Fel yn cyrraedd Ben Hughes. Y dyfarnwr yn oedi'r chwarae. Phillips yn paratoi gymryd y gic gornel. Y Met dal i lawr i 10 dyn. Bale yn rhy uchel i Jonas. Cliriad mor bell a Canavan! A'r ergyd yn cymryd gwiriad! Ac yn hedfan heibio Iwan Griffiths! Ac yn hwyr ar gair castell! Mae'r Fflint wedi taro nôl a mae'n ymddangos bod y Sydanwyr am gipio pwynt. Ac yng nghanol hynna i gyd, mae Sidi Sanogo Fofana wedi gweld cerdyn coch